Malɛ mi gɔaa ji̱ Kuɔth ci lɔcdan tɛth, kɛ ɣöö ci kɔn cop kä Thursday. Canɛ cop kä cäŋ in dhiec diɛɛr rɛy juɔkä. Canɛ jal kɛɛl kɛ kɔn ni̱ni diaal in ci wä. Ɛn walɛ canɛ cop kä ɣöö banɛ ruac kɛ the beast from the earth. Ley in bi raar mun kiɛ bi raar piny. Jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔ, pan kɛn pan kä jɛ canɛ learn kɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔn ley, dee kɔn a ŋa̱c i̱ ŋa kɛ ŋu ɛn ley. Kɛ ta̱a̱ kumɛ ni tin wä kɛ lat in lät kɛ jɛ. Kɛnɛ buɔ̱m in ca ka̱m min bɛ ji̱ gɔal Kuɔth bɛ kɛ cu ji̱ di̱t kɛ jɛ kiɛ bɛ kɛ cɛŋ bɛ ji̱ di̱t. Gua̱th mɛ ca kɔn moc kɛ thiec mi go̱o̱r kɔn ɛ dee kɔn wä kɛ mi cɛr kɔn kɛ kui̱dɛ as we review cäŋ in dhiecdiɛn. Cɛ lar ɣöö, think about the political instability in America today. How might that one day lead to the fulfillment of this prophecy? Ɛn ɣöö guecnɛ ta̱a̱ in tekɛ ciaŋ politic ni tin tekɛ Mɛrkɛ mɛ. Ta̱a̱ wä kɛ mi nyuɔn kɛ bä kɛ jɛ ɛn tämɛ ni. Ɛn ɣöö dee kɔn ɛ car ɣöö cäŋ kɛl bi ruacni go̱o̱ni ti ca lat ti bikɛ yi̱k ben ala bikɛ a thuɔ̱k. Kɛ gua̱th ɛmɛ bi kɔn dämandan ni David bi kɔn ɛ ciöl. Jɛ ram mi luäk kɔn rɛy juɔkä nɛmɛ kä Africa. Te kɔn kä ŋi̱i̱c ɛn wɛl kɛɛliɛn, kɛ jɛn lesson kiɛ kuɔr in te kɔn thi̱n in ca lä gɛ̈m in di̱i̱t. Gɛ̈m in di̱i̱t ɛ jɛn diany kɔn rɛy dämɔ rɛy pɛth ni da̱a̱n diɔ̱k ɔ ti. Canɛ kulɛ cop kä Thursday kä lesson wɛl kɛɛliɛn. Kä ciökɛ ram kɔn kɛ wi̱dan ɛ jɛn ɣöö ci Yecu ɛ lar ɣöö ba kɔn ley kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö ruacni Kuɔth kɛ thuɔ̱k. Ɛn ni ber kɛ mal dämandan David ci lɔcdan tɛth kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ɛmɛ ci nyɔk ŋun ci ka̱m kɔn kɛ ɣöö banɛ riet Kuɔth banɛ kɛ bɛ diany kɛɛl. Gɔaa, ci lɔcdan tɛth ɛ kuäär Kuoth palnɛ. A liak tekɛ ji̱ kuäär nhial kɛnɛ piny kɛ kui̱ gɔɔydu kɛnɛ dee wi̱c mi di̱i̱t nyɔk kɛ kɛm kɛ gua̱di̱n puɔ̱ny ni nööŋ cäŋ di̱i̱t. Go̱o̱r ni yop ni ruacdu diany gua̱di̱n luaak jɛ kuɛn kɛ. Muc ni kɛ cop luaac gua̱di̱n kɛ mi latkɛ kui̱ lɛ̈ɛ̈ in bä raar piny. Kɛ ruacni ku tɛl kɛ rɔ̱diɛn gua̱di̱n kɛ nyin go̱o̱kä kɛ ji̱n bikɛ loc. Cakɔ jɛ kueŋ tëë du gua̱a̱mɛ bi nɛy bo̱th ji̱n ruacni Yecu min gɔaa kɔ. Amen. Ya, ci lɔcdan tɛth ɛ kuäär Kuoth cɛ nyɔk kɛ ta̱a̱n ci nɛy cuɔl kɛ jɛ. Cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ, cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cäŋ in dhiecdiɛn rɛy juɔkä min wɛl kɛɛliɛn. Ce̱tkɛ tin canɛ jäl rɛy juɔkä min wɛl kɛɛliɛn kɛnɛ kä cäŋ kɛl, cäŋ rɛw, cäŋ diɔ̱k, cäŋ ŋuan. Kɔn kuäär Kuoth lɔc liak ɛlɔ̱ŋ kɛ tɛ̈ni diaal tin te nyɔk kɔn. Cɛ go̱r bi kɔn min ca gɔ̱r kä cäŋ dhieec, bi kɔn dui̱r, bi kɔn bi liŋ ce̱tkɛ ta̱a̱ kɛ canɛ la̱t kä juɔ̱ŋ kä ni̱n ji̱ duɔth jɔk rɛy ŋi̱i̱cä min wɛl kɛɛliɛn. Go̱o̱r jɛ bi ŋot guuri ni min ci Baibul la. Man guɔ̱ɔ̱r ni min ci Baibul la. Kuɛn kɔn ni min ci Baibul la kɔn. Bi kɔn min go̱o̱r ruac Kuɔth ɛ lät kɔn. Banɛ kulɛ jek. Ya, ciök in bi kɔn kuɛn ŋot ɛ jɛn ciök 13. Ɛ jɛn cäŋ in dhiecdiɛn ɛmɛ. Ley mi pɛl raar piny. Gua̱a̱th in kuɛn kɔnɛ, bi kɔn ɛ ka̱n kä bɛth 11, kä jɛn ciök 13, ɛ wä bɛth 18. Ca gɔ̱r ɛnɔ, cua ley dɔ̱diɛn mi pɛl raar piny nɛn. Kä tëëkɛ thɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw ce̱tkɛ ruath dɛ̈ɛ̈r rɔmä. Kä cua ruac ce̱tkɛ nyaŋ. Lɛtdɛ kɛ lua̱ŋ lɛ̈ɛ̈ in jöl. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ rin ca̱ŋ kɛ jɛ. Jakä pal kɛ ley in jöl. Min ca buɔ̱tdɛ in nöŋ ji̱ lia̱a̱ jakä gɔaa. Lɛtdɛ nyuuthni ti di̱t kä ga̱a̱c kɛ naath. A jakä mac kä bëë piny nhial a guic kɛ naath. Kä kɛ nyuuthni ti ga̱a̱c kɛ naath tin ca pal jɛ ci bɛ la̱t ci lɛ̈ɛ̈. Cuɛ nɛy tin ca̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛt. Cuɛ naath tum kɛ ɣöö bikɛ puɔ̱ny la̱t ci ce̱tkɛ ley in ca muc buɔ̱t kɛ thɛp. Kä ŋotdɛ tik. Kä cua jɛ pal ɣöö bɛ puɔ̱ny in ce̱tkɛ ley ŋök yiëë. Kɛ ɣöö dee puɔ̱ny cu ruac. Kɛ ɣöö bɛ nɛy tin lo̱k kɛ pal pua̱a̱ny in ce̱tkɛ ley näk. Kä cuɛ nɛy diaal tin tiɛɛni kɛnɛ tin di̱t, Tin riɛŋ kɛnɛ nɛy tin can, tin lɔr kɛnɛ kuany. Jakä ɣöö ba tet cueecdiɛn kiɛ nhiam kandiɛn moc biɛt. Kä thilɛ ram mi dee duɔ̱ɔ̱r kɔk kiɛ dee duɔ̱ɔ̱r kuak, ɛn ni mi tëëkɛ biɛl min la ciöt lɛɛr kiɛ pek ciöt ɛ. Kä ciöt ɛmɛ ɛ pɛl kä ram mi tekɛ ŋäc go̱o̱r pek lɛɛr. Kɛ ɣöö jɛn pek ran pekdɛ ɛ 60, kiɛ 60, kiɛ 60. Ɛn tɛ̈ canɛ ben kä ruac kɛ kui̱ lɛ̈ɛ̈ny rɛwdɛ. Ca wä ley ca jɛ nɛn pɛl raar piny. Guacɛ di kɛnɛ ley nhiam. Ɛn tekɛ Nyuuth cukɛ 13, cukɛ 6. Ley ɛmɛ wa ben raar yiëë. Kä ley ɛmɛ lɛl bɛ raar piny. Ɛn ley ɛ nhiam pɛl raar baar. Ley rɛwdɛ jɛn ben raar piny. Ɛn bar kä ruac Kuɔth min ca gɔ̱r kä Nyuuth cukɛ 17:15. Ca lat kɔn bar. Lotdɛ ni naath, buɔ̱n, döör kɛnɛ thuk. Ruac kɔn thok li̱ni la kɔn wee bar wi̱cni. La mi ni ri ŋuan nyuur gua̱k kɛl ca la wa dee wi̱i̱kiɛn kuɛn. A rɔɔdɛ ni yɛ kɛɛl. Jɛn kɔn riet mɔ lɔ jek. Kɛ mi ca wee bar rɛy nath bat ni. Mi ca wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n lotdɛ ni gua̱a̱th mi kui̱ nɛy tin cieŋ ti rɛy ɣɔaa. Ɛn ley rɛwdɛ nɛmɛ. Pɛlɛ gua̱a̱th ëë ci tha̱a̱ŋ ni thuɔ̱k ni̱ni lɛ ɛ nhiam ni lɛt ɛ lua̱ŋ. Nyuuth cukɛ 13:5. Ala thuɔ̱k pɛn di 42. Jɛn gua̱a̱th ëë tuɔɔk ley rɛwdɛ thi̱n ni tuɔɔk rɔɔdɛ köpɛ. Mi luni ɣöö cuɛ jɔɔc kɛ gua̱a̱th ce̱tkɛ ruɔ̱ɔ̱n 178 ka̱n Yecu ni da̱a̱k. Ala gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɛmɔ ala thok run 186 thokdiɛn. Jɛn gua̱a̱th ku ley in tɔ̱diɛn in tuɔɔk rɔ kɛ pɛl. Ku lɔ pɛl thi̱n. Ɛ jiök ni kɔn ni mi ca wee ley ci rɛ ruany ci kɔn liŋ ni gua̱th in ci dhɔl jɔk rɔ ni kumɛ. Ley in nhiam kɔn jɛ ɛ kumɛ la kumɛ tuɔɔk rɔ la kumɛ Rom in ca Kuoth pal rɔ pɛn kumɛ mɛ la kumɛ Rom la kumɛ pɔk. Mɛn cu jɔɔc ilɛl kumɛ puɔ̱ny Kuɔth puɔ̱ny. Ɛn walɛ ci ley dɔ̱diɛn rɔ nyɔk ben mi lɛt kɛ luaŋ lɛ in nhiam. Ba ley mɔ pɛl raar piny cä la pɛl ba. Kä tuɔk kä jɔɔcɛ kɛ thuɔ̱k run tëë ca dee thɛm mëë kua ley in nhiam la moc buɔ̱t. Ɛ ruac ɛmɛ kua lor ni mat wi̱i̱ni America. Kɛ America ɛ wec mi tuɔk rɔɔdɛ ɛ jɔak. Wec mi jɛ kumɛdɛ ɛ jɔak. Kä ti gua̱a̱th lɛ ɛ nhiam kä ɛ wec mi ti ji̱kɛ kɛn ŋuan lo̱ŋ ce̱tkɛ nɛy tëë te Rom. Ruac ɛmɛ lor ni mat wi̱i̱ni America kɛn jɛ kɛn cuɔ̱ndiɛn ɛ la kumɛ ruɔ̱ɔ̱n 186. Kɛ kɔr dee bä Yecu cukɛ ŋuɔ̱tkiɛn la̱t ruɔ̱ɔ̱n 189. Kä cua cu ka̱m buɔ̱m wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ guurunä min 190. Jɔ̱ɔ̱n in jiääk Yecu kä ca ka̱m nyuuth kɛ ɣöö nhiam kɛ mɔ ruacɛ tëëkɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw ce̱tkɛ ruath rɔmä kä ruacɛ ce̱tkɛ nyaŋ. Mɛn ca gɔ̱r kä Nyuuth cukɛ 13 bɛth in 11. Kɛn tuɔ̱ŋ kä ruac go̱o̱kä Baibulä thurä ni luaŋ. Rot kɛn luaŋ mɛ ya wee tuɔ̱ŋ kɛ luaŋ kiɛ ruecni tin yieen kumɛ nɔmɔ. A guac kɛ ta̱a̱ lɛ̈ɛ̈ in nhiam ɛn ley ɛmɛ thilɛ jɛ kuɔ̱m ni tuɔ̱ŋ ni. Nɛmɛ lotdɛ ni ɣöö cɛ ruec kɛ monarchy kiɛ cɛ ruec kɛ kuäärä kiɛ ruëëc. Cɛ ruec kɛ duɔ̱ɔ̱p ruec ɛmɛ ruec kɛ kum mi nhiam lotdɛ ni ɣöö kiɛ ruec mi lɔth rɔɔdɛ mi ce̱tkɛ ruec in jek raan kɛ da̱p kɛ gua̱n kɛ gat ŋu ŋu. Mi ci gua̱n gat gan kuäär jek lotdɛ bɛ ka̱m ni jɛ gaat. Nɛmɛ bɛ rɔ cu lɔth kɛɛl in. Gal ɛn monarchy. Kä thoŋ li̱ni. Ba ruec ɛmɛ ruec mi thil wi̱cdɛ kum kuäärä. Kɛn tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw lot kɛn ruec kumɛ da̱ŋ rɛw. Tin la cap bumä min mat wi̱i̱, min la mat, min tekä mat wi̱i̱ ni America. Kä jɛn min jak ciaŋ kumɛ kɛnɛ ruec duël Kuɔth kɛ lɔr. Nɛmɛ lot ni kumɛ kɛnɛ ruec luaak Kuɔth. tin ca mat kɛ. Ala ruec luaak Kuɔth in jaŋ ni diaal kä lɔr kɛ tin pal kɛn kɛ kɛnɛ kumɛ. Matdiɛn kä dɔɔ jɛn ca cɔl a tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw thil kuɔm ni kuäärä. Kä Nyuth cio̱k 13 bɛth 11 kɛnɛ bɛth 12. A tɛmɛ ni kuën kɔn bi dɔ̱ŋ bɛ ji̱ ku luäk kɛ bi thiec ɛmɛ dɔ̱ bi lo̱c. Jɛn i̱ kɛn ley, kɛn cua ley dɔ̱diɛn mi pɛl raar piny nɛn. Kä tëëkɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw ce̱tkɛ ruath dɛɛl rɔmä. Kä ciɛ ruac ce̱tkɛ nyaŋ. Ɛ bɛth 11 ɛnɔ. Bɛth 12. Ɛ jɛn lɛrɛ kɛ luaŋ lɛ̈ɛ̈ in jöl kä ciɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛnɛ nɛy tin, ciɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ nɛy tin cieŋ kɛ jɛ. Jakä pal kɛ ley in jöl in ca buɔ̱tdɛ nöŋ ji̱ lia̱a̱ jakä. Ɛ gër mi tëëdi in tɛ̈ ci tuɔɔk kä jɛn ley ɛmɛ. Mi ci nɛn ley pɛl raar piny. Kä ruac jɛ di. Jɛn cɛ jɔɔc la cɛ rɛ kɛ ruath rɔmä. Kä mɛn ca lat. Rol ɛn tekɛ pɛl piny mi ce̱tkɛ ruath rɔmä. Kɛ wa bɛ ŋuɔt bɛ dhil ruac ce̱tkɛ nyaŋ. Tin ci kɔn la rol ɛ guinit kɛ United States of America. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ yieth kɛn kumɛ piny kɛ jɛ ci ruac go̱o̱c ɛ thiäŋ kä cɛ mar ni wal. Go̱o̱k kɛn bi kɛn ɛ yath piny ruec ce̱tkɛ ruec Kuɔth. Jɛn ca kulɛ ca̱a̱t kɛ ruath dɛɛr ciaŋ muɔlä thil mi pɛr. Mi ciɛ nyuɔth ni ciaŋ Kuɔth, ciaŋ mi muɔl muɔl, ciaŋ ŋäthä. Kɛn ɛ yuɔth kɛn bi kɛn ɛ yath piny kɛ ŋa̱th ruac. Kɛn ɛ wa bikɛ ce̱tkɛ ruath rɔmä. Duundɛ ɣöö ruac in bi ruac kɛ kɛ gua̱a̱th in dɔ̱ŋ bikɛ ruac ce̱tkɛ nyaŋ. Nyaŋ ŋäc kɔn ɛ mi dɔ̱ŋ. Ci ta̱a̱n puɔ̱ny. Ci bɛth 12 bɛ lat i̱ jɛn bɛ lɛt kɛ luaŋ lɛ̈ɛ̈ ëë nhiam. Ley ëë nɛy mi pɛr raar ëë ba. Ala ɣöö bɛ ŋuɔ̱t cɛ cɛ yath piny tin jak cɛ kä lɔr, tin jak naath kä lɔr, tin dee naath kä lat kɛ Kuoth kä ci ri mɛn go̱o̱r kɛnɛ bɛ kɛ pɛl. Ruac Kuɔth a lar kä bɛth in 12 dɛn ɣöö kä cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ nɛy tin cieŋ kɛ jɛ. Jakä pal kɛ ley ëë nhiam. Mat wi̱i̱ ni America mɛ wa jɛn bi nɛy diaal tin cieŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jakä pal kɛ ley ëë nhiam kɛ ɣöö bɛ luaŋ yieekä kɛnɛ luaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n Kuɔth bɛ nhɔk. Bɛ pop nhɔk ala kuäär wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä bɛ nhɔk bä ala kuäär nɛɛni diaal in tɔɔr ro̱diɛn pal kɛ nɛy. Ce̱tkɛ min ruac go̱o̱kä jɛ lar ɛn mat America mɛ. Jɛ la cɛt lɛ̈ɛ̈r ni lo̱n ni mat luaak Kuɔth ni kum kä bɛ nɛy diaal jakä pal kɛ cɛt lɛ̈ɛ̈r. In gɛy naath ɛlɔ̱ŋ ɣöö gua̱a̱th yɛ ŋa̱c kɛ ni jɛn luaŋ lɛ̈ɛ̈r nɔ. Thilɛ ni mi cual kɛ mat America. Ce̱tkɛ buɔ̱m kɔŋni kɛ kɛnɛ buɔ̱m dee kädɛ min te thi̱n in tɛ̈. Mi lat kɛ ruac ɛmɛ kɛ jɛn walɛ Jɔ̱ɔ̱n thilɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ mi te wanɔ. Thilɛ buɔ̱m mi ce̱tkɛ buɔ̱m nɛn kɔn ɛmɔ ni in tɛ̈ kam mɛ ca mar ni ruac kɛ ti cuk lɛ jɔɔc in tɛ̈. Go̱o̱rɛ jɛ bi rɔ thiec ruac go̱o̱k ala ruac Kuoth ce̱tkɛ min la lätdɛ. Kä do̱ cɛ ŋɔak cɛ ka tɛɛ cɛ na lut kä duɔ̱ɔ̱r mi bi nak lɔ pɛr kɛ jɛ. Nɛ jɔ. Cɛ na lut kä duɔ̱ɔ̱r mi bi wä pɛr na bä. Kui̱c ɛmɔ cɛ ce̱tkɛ gua̱n jiäkni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ gua̱n jiäkni cɛ ya lɛr ɛmɛn bi tuɔɔk nhiam. But Kuoth na mɛn bi tuɔɔk nhiam ɛ latdɛ kɛn gua̱a̱th ɛn bi. Cɛ nyuɔth Jɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ley ɛ ce̱tkɛ ruath dɛɛlɛ. Bɛ ben kä bɛ lɛt ɛn ɛ nyaŋ kɛ ruac kɛ la nyaŋ kuɔ̱ny. Cäŋ bɛ tok ce̱tkɛ ruath dɛɛl bi ruec ɛ jɔc raar ce̱tkɛ go̱ ji̱ŋ ce̱tkɛ gua̱n ŋäthkä tuɔk. Kɛ do̱ kɔrɛ kɛ do̱ bɛ ruac la ɣöö ci ruath dɛɛl. Ley ɛ nhiam jiɛc rɔɔdɛ rɛy nɛɛni ti ji̱ ŋäthkä ti ji̱ ŋa̱thdiɛn nyuɔɔn. Cikɛ ŋa̱th i̱ Yecu yath piny ci kɛn ɛ lo̱k kä ci kɛn ɛ ba̱ny. Kui̱c ɛmɔ cu buɔ̱t mi di̱i̱t lɔ do̱ cu jek. Kɛ cɛ buɔ̱t jek, Cɛytan cɛ rialikä kɛ bɛ gom gua̱n kackä bɛ go̱r. Bɛ la̱th guäthɛ. Kɛ bɛ jɛ luäk. Kɛ ɣöö buɔ̱tdɛ bɛ kulɛ jakä gɔaa. Kɛ nyaŋ jɛ lɛtdɛ kä kɛn ti diaal tin. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ baŋ kɔ̱kiɛn cu nyɔk mi jääk kɛ mi wä go̱o̱k gua̱n kac ɛn ɛmɔ wä ben. Bɛ nɛy diaal bɛ kɛ nyɔk nöŋ ɛn ley ɛmɛ nyɔk. Go̱o̱k gua̱n kac ɛn ɛmɔ bɛ rɔɔdɛ jiɛc rɛy wec mi dak ji̱k bɛ ben ɛlɔ̱ŋ ni kɛ ŋut kur ciëŋni tin tuɔɔk. Nɛmɛ ɛ North America bɛ ben ni kɛ ca̱a̱ŋ ŋi̱i̱c ɛmɛ jaŋ ni diaal kä lɔr kɛ gua̱a̱th ɛ yiëth America rɔɔdɛ piny thi̱n. Ci nɛy diaal ɛ ca̱ŋ kɛ jiäk kä Rome cikɛ ro̱diɛn bar ɛ jiɛn kä whole world wi̱i̱ni Europe. Kui̱ ŋäthädiɛn tin jiɛn kä Arab world. Kui̱ ŋäthädiɛn tin jiɛn kä Africa. Kui̱ ŋäthädiɛn ci ro̱diɛn bar kä West wä kɛn kä America. Kɛ bikɛ gua̱a̱th mi lɔr kɛ thi̱n ɛ gɔaa bi kɛn ɛ wä jek mi pal kɛn kudhiɛn. Mëë ca kumɛ America yath thi̱n ci lɔcdiɛn tɛɛth kɛ cikɛ luar mi thuɔ̱k do̱ ci kɛn ɛ jek. A ci ɣɔc go̱o̱k ɛ jɛ lar nɛnɛ ni mëë jɔɔc ɛ ce̱tkɛ rɔam. Bi gua̱a̱th ben ɛn wec ɛmɔ bɛ ruac. Kɛn cieŋ kɛ la ɣɔw cikɛ ni ruac rɔ̱diɛn kɛ kuɔm kuɛɛrä. Kɛ Republican ti thil kiŋ thil kɛ kuɔm ni kuɛɛr ruacdiɛn. Kiɛ kumɛdiɛn yieth rɔ piny kä dɛɛk luaŋni. Ɛ luaŋ in yiɛn ji̱ wec kɛnɛ luaŋ in daan la duŋ kum. Luaŋ in la duŋ ji̱ wec min la duŋ yɛn diaal kɛnɛ luaŋ in la duŋ ji̱ ŋäthä. Nɛmɛ thilɛ kum kuäärä mi go̱o̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ ce̱tkɛ luaŋ mi ruac wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ buɔ̱m di̱i̱t. Jɔɔc ɛn tɛɛrɛ diaal nɛn kɔn ɛ ɣöö cɛ ruac ku thuɔ̱k ce̱tkɛ nyaŋ. Kɛ pɛ̈th lotdɛ bɛ ŋuɔ̱tkɛ tin go̱o̱rɛ bɛ rɔɔdɛ yiɛn kɛ kɛ. Bɛ kɛ ka̱m raar kɛ ŋuɔ̱t puɔ̱k tin bi ruec puɔ̱k bi yɛ kulɛ jak kä ɣöö bɛ gɔaa bɛ ɣöö ni. Kɛ kui̱c ɛmɔ bɛ puɔ̱ny bɛ cu cak. Puɔ̱ny mi bi tekɛ luaŋ kɛ bi nɛy diaal bɛ kɛ käp kɛ buɔ̱m. Nɛmɛ jɛ ruac in ca lat bɛ ruacni Kuɔth in thuɔ̱k bɛ kɛ nyɔk mi mulä kɛ. Bɛ wä lɛn ruac in lat puɔ̱pɛ mi la kuäär kiɛ la ley yɛ nhiam. Mi ci rɔɔdɛ jiɛc kɛ yul Kuɔth in ci wi̱cdɛ nyuɔ̱ɔ̱n ɛ ci ŋa̱th Kuɔth mi ci cɔl mi ciɛ pɛth. Duäcɛ ni diaal tin lo̱k kɛ liɛŋ ruacdɛ go̱o̱r ni ɣöö ba liɛŋ ruac. Ɛmɛ jɛn in ca lat kɔn ruac dɛɛr kɛnɛ nyaŋ cikɛ rɔ̱diɛn nyɔk amat. Gua̱n jiäkni kɛnɛ jɛn kum mi ca yath piny gua̱a̱th mi dak ji̱k ɛmɛ. Cikɛ nyɔk a lɛt kɛ ciaŋ lɔr mi nɛn kɔn ɛn tɛmɛ ciɛ jɔc. Rɔɔdɛ kɛ cɛ bi ŋut kɛ luaar kɛ cikɛ mɛn go̱o̱ri pali. Cɛ bi ŋut kɛ rɔɔdɛ kɛ kuc ruac go̱o̱k kɛ jɛ lat. Nɛmɛ jɛn in go̱o̱r kɔn dee kɔn liŋ kɛ jɛn ciök ɛmɛ. Nyuth cikɛ 13. Bäth 12 mukɛ bäth. Ley in pɛr raar piny kɛ kumɛ mɛn ruackɛ thil ruec kuɛɛr. Min bi rɔɔdɛ wä gɛr gua̱a̱th wä kɔn kɛ wä thi̱n cɛ bi ŋuɔ̱t ruacɛ kä mɛn a ciaŋ lɔrkä min gɛr. Rɔɔdɛ kuc ruac go̱o̱k jɛ la. A lɛk kɛ kuäär Kuɔth tin diaal ci nyɔk kɔn. Kui̱c mɔ pal. Nɛ i̱ luɔc liak kuäär nhial kɛn piny kɛ ci gɔɔydu kɛn käc lɔcdu min ci nɛ bo̱th rɛy min in diaal cak wä wä nhiam. A lɛk wä kɛ lɔc tɛth lo̱ŋ than nɛ nyuɔth min ci tuɔɔk kɛ jɛ rɛy ruacni go̱o̱k kɛ ca tuɔɔk ni wal. Wä kɛ mi jɔc kɛn kɛ nyin jurɛ. Ci ni kuäärä kä buaydu. A mɛr duɔ̱ɔ̱p in jal. Ɛ kɔ cakɛ la kac gɛɛ gua̱a̱r di̱n bakɛ min ruac di jɛ lar. Kɛɛl kɛ ni diaal diŋ riɛr ti gua̱a̱r di̱n kɛ bi yiëër min gua̱a̱r kɛ cum. Kɛɛl kɛ nyamaarä kɛnɛ nyiamaarä diaal kɛnɛ kɛɛl kɛ nyimaarä nyɔɔn kɛnɛ gua̱n dhaar kɛ dee bi. Kui̱ cikɛ muc kɛ lua̱ŋ gua̱a̱r di̱n mi cuŋ kɛ kɛ dee kɛ ruac dee kɛnɛ nyɔɔn ni kɛ. kɔ̱kiɛn tekɛ tamnikiɛn päl kɛn kɛ dee ti ci gua̱a̱r kɛ rɛy kɛn ca. Kɛ kɛl mɛn kɔ tin kɛn ben kɛ dee kɛ lɛ jɛ kɛ gua̱a̱r bä kɛ ba ji̱ gua̱a̱r ŋa kɛ dee. Amen.